İsa Mesihî dua kerd. Ey piyê me, ez storê şukur kena ki tu Rebbê erdî û azmêniyê. Ê ki bol çî zanê, îna heqîqatê to fehm nêkerdî. Hema to heqîqatê xwe ê ki bol çî nêzanê, înarê misnay. To no wina waşt. Baba alay, çiyo ki heqtê xwe diro, o heme çî mirê misna. Ney sera İsa'yê va. Bê baba kes lajî nêzano. Ew bê lajî û bê ê merdimê ki laj qayîlo ku cirê bimisno, bê îna kes babayê nêzano. Kam ki barî bindê edizyayo wa bîro me hetek. Eda eyrê rihatey bida. Nîrey mi bigîrê xwe ser, ew mira bimise. Çike ez kîbara, ew zerî nerma, ew şimadê qandê gandê xwe rihatey bivîne. Çike nîrey mi rihato, ew barê mi şeniko.